Ez xwişka Şehîd Azad Cûdî me û xwarziya Şehîd Viyan Cûdî me a ku li bajarê Til Temir di bûyera 23 Sibata 2015 ew êrîşa ku li bajarokê Til Temir çêbû di riya dewleta DAIŞ û hevkarên wê ê ku em bêjin siyasetmedarê ku piştgiriya wê digirin wekî dewleta Tirk û dewletên navnetewî ê ku ev 12 sal bêdengiya xwe dikin ruxmê êrîşê ku li ser hemû bajara dikin zarok û xwişk û birayê me şehîd dixin li ber xwe didin ji bo ku welatê xwe biparêzin. Em daxwaza me ji hemû dewletên navnetewî ku van êrîşan bisekinînin li ser Rojavayê Kurdistanê û Bakur Rojhilatê Sûriye bi giştî ji ber ku em miletên parastina axa xwe dikin em daxwaz dikin ku em li ser erda xwe jiyan bikin bi fikir û felsefeya Rêber Apo a ku em hemû netew bi hev re jiyan dikin wekî Kurd, Ereb, Siryan mînaka wê herî mezin jî bajarokê Til Temir e ku di wê bûyera ku êrîş çêbû hemû Kurd, Ereb, Siryan kesê ku di quwetê eskerî de bûn parastina bajarokê xwe kirin li ser wî esasî di bûyera wan de jî em bi bîranîna wan şehîda tînin ku di wê êrîşê de şehîd ketin. Daxwaza me ku hemû dewletên navnetewî ku bang a ku banga wan ji bo navnetewî û insaniyetê ku her tim dikin em daxwaz dikin em jî ev kesên ku zarokên me xwişk û birayên me şehîd xistine ku werin darizandin li pêşiya hemû millet li pêşiya hemû kesên ku banga wan ji bo mirovahiyê ye em vê daxwazê wek malbatê şehîda dikin û heta ku dilopek xwîn di laşê me de hebe em li ser mafê zarokê xwe xwişk û birayê xwe em ti carî ranawestin heta ku bê xwestin jî bi fikr û ramanê Rêber Apo ê ku parastina me ji bo welatê me û xeta yekemîn ya ku em li ser dimeşin xeta şehîda ye em ê her tim doz bikin û ban bikin. Seher Ebdulmecîd أم الشهيد شاهين المصري قتلوا ابني قتلوا نساء هجروا بيوت قتلوا شباب أنا كأم شهيد أطلب محاكمة داعش من جميع الدول من جميع القطر محافظة على شبابنا على أهالينا على بيوتنا على بناتنا على بلدنا. ولادنا دافعوا عن الأرض وعلى العرض وقدموا دمهم مقابل انه يحمون هالبلاد إيه هاي، واتمنى من رب العالمين انه ما يضل داعش فوق ظهر الدنيا و نخلص من هالزوبعة إيه هاي. انا كأم شهيد وعندي ولد وحيد قدمت ابني الثاني عسكري زيد يقاتل داعش، واتمنى انه الله يخلصنا منه من كل اطلب من كل البلاد واطلب من كل البشر واطلب من كل الشعب انه نحط ايدينا بايدين بعض، اطلب من كل الدول من كل الاجزاء من كل محاكمه داعش بشمال وشرق سوريا. اتمنى من كل المناطق من كل الدول سوريا مصر لبنان كل مكان ايدينا بايدينهم ونحرر هالبلاد هاي من داعش. ما في فرق بين كردي عربي آشوري مصري سوري، كلياتنا ايد وحده، لازم نتكافئ نخلص من داعش نخلص من ظلمهم نخلص نحرر شبابنا نحرر بلدنا نحرر بناتنا.